Iyot olode hide? Tripura, ami Assam, iyen je, botele hom bari gitu. Ami jekke iyot ecche de siyen hide, o iyot Buddho dhatu peyon de de. Buddho dhatu uno lichu birune toyon de ai, lichu biruno bakko Buddho dhatu an de. Ei se dhatu sottot ei siyanot elonge. Lichu birune bari sangadik Buddhore mani dak. Te ek polla Buddhore pujine puri tara je hoite Buddho dhormo grohon gocchon, se hoite lichu birune balok polla onyo onyo rajai akromon gocchon de, hintu bekkun ari jeyon doi. Bari se dibe guri manuj oleyo juddot balok polla porasto oyon tarattun. Hiya tara Buddho dhormo sangadik manon de, Buddho hoda manon de, Buddhor hodagani nitto bane tara sojja gottak de. Tara dokke dharmik no elak, sedokken dhoromoro Buddho dhormoanor proti de. Ei se jagaganot, ei se Buddho dhatuanot iyen peyon de orthat titiyo ar sosto sotabdidor jinis porjonto peyon tara. Te siyen ikko museumot toyon doi. Ei iyen olode begottun Boishali nogoror bari pobitro jaga, ei je Buddho dhatu elo hinitte. De, Buddho sabekkoyo don tare, Buddho sabekkoyo peyon de lichu biruni. De? Atturu turu.